Ring warsa 2018, properti katureksain durung prasida katangiang malih. Malarapan antuk makudang-kudang program pemerintah, pamekas ring widang perbankan, kaaptiang jagi prasida nangiang malih widang properti. Parindikan punika kabaosang silih tunggil pangusaha properti sané pisanan pinaka Wakil Ketua DPD RRI Bali, Kadek Sudarmaja. Kadasarin antuk kawéntenan ring warsa sadurungnyané, properti sané nedunang saking warsa 2014, ring warsa 2018 katureksain prasida katangiang malih. Makudang-kudang program pemerintah malarapan antuk perbankan, minakadi ring warsa sadurungnyané bunga KPR 12%, ring warsa 2018 wantah 7%. Napi malih malarapan antuk program sejuta rumah saking pemerintah, bunga KPR kantos 5%. Parindikan punika majanten ngicén dangan majeng anggota REI sajeroning ngamargiang program sejuta rumah. Parindikan punika ngawinang properti ring warsa 2018 katarka jagi sayan nincap. Sedangkan sekarang kemudahan dari perbankan itu mencapai 7% untuk kredit KPR-nya. Dan bahkan dari program sejuta rumah dari pemerintah sekarang itu bunganya 5% lagi itu. Itu sangat optimis sekali kita untuk ke depannya bisa bekerja lebih baik. Dalam arti kita ini membutuhkan, apa namanya, khususnya di properti, generasi-generasi kita yang apa namanya, entrepreneurship itu yang dia, yang sudah beranggotakan dari real estate kita, bisa membangun dengan cara yang diberikan pemerintah yang cukup banyak kemudahan-kemudahan seperti itu, dengan tentunya daya tarik dari masyarakat juga akan sangat tinggi. Kadek Sudarmaja sané taler pinaka anggota DPD Badung, nureksain yéning widang properti nénten jagi keni pausahané sangkaning pamargian pilkada ring warsa 2018 wiadin 19, santukan paumahan pinaka pabuat pokok. Yadiastun kapialangin ring kawéntenan batu wiadin pasir sangkaning erupsi Gunung Agung, nanging pausahanipun nénten ageng. Supiatna miwah Ngurah Wira, Bali.